Республикаса кар-районъясын Коми войтырын водзмӧстчысьяс дасьтысьӧны Коми йӧзлӧн съезд кежлӧ. Пансяс ставыс июль 4-ӧд лунӧ. Паськӧдчасны некымын площадка. Сёрни мунас тӧдчана мытшӧдъяс йылысь. Нӧшта делегатъяс юксясны тӧдӧмлунъясӧн, мый артмис вӧчны нёль воӧн кольӧм чукӧртчылӧм бӧрын. Вӧр-ва дорйӧм, политика, культура, традицияяс да кыв видзӧм-сӧвмӧдӧм. Съездлӧн программаӧ пыртӧма уна юалӧм, мый йитчӧма йӧзлӧн тӧжъяскӧд. Тайӧ ставсӧ ӧтмунӧмӧ пырысьяс во чӧж видлалісны асланыс конференцияяс дырйи, чукӧртісны медся ёсь юалӧмъяс. Коми войтырлӧн 13-ӧд съездсянь ме виччыся тӧлка том йӧзӧс, кодъяс пырӧдчасны тайӧ общественнӧй дон мынтытӧм уджӧ. Виччыся йӧзӧс, кодъяс повтӧма восьсӧн кутасны висьтавны ассьыныс мытшӧдъяссӧ уна нырвизьын и велӧдӧмын, и культураын, экономикаын, политикаын. А менам лоӧ татшӧм ыджыд удж, ме кута веськӧдлыны велӧдӧм юкӧнлӧн секцияӧн, и ӧнія кад кежлӧ ми лӧсьӧдім нин неыджыд бала тайӧ секцияыслысь, кытчӧ пыртім сійӧ вӧзйӧмъяссӧ, кодъясӧс висьтавлісны коми йӧз карса, районса конференцияяс дырйи. Коми кывлы колӧ юргыны семьяясын, сӧмын тадзи позяс видзны чужан кыв. Кор сёрнитан гортын мам кывйӧн, сэк и видзсьӧ сійӧ, оз вун. Кыдзи коми кыв ӧтувтӧ, та йылысь съезд дырйи висьтасясны «Шуда» котырын водзмӧстчысьяс. Найӧ ӧтувтчисны 10 во сайын, мед ӧтлаын коллявны кад, отсавны мытшӧдъяс венӧмын и быть сёрнитны сӧмын комиӧн. Ме кутшӧм могӧн муна тайӧ съезд вылӧ, ӧти-кӧ, тайӧ висьтавны Сыктывкарса представительстволӧн удж йылысь, конкретнӧйджыка кӧ, тайӧ «Шуда» котырлӧн удж йылысь, кыдзи ми уджалам коми семьяяскӧд Сыктывкарын, кыдзи ышӧдам мам-батьӧс велӧдны ассьыныс челядьсӧ сёрнитны кык кыв вылын, мый мытшӧдъясыс таын абу. Тайӧ жӧ опытӧн кӧсъям юксьыны и мукӧд сикт, кар, районъяскӧд. Татчӧ воӧны республикалӧн быд пельӧсысь войтыр, и окота, мед татшӧм сикас клубъясыс вӧліны быд районын. Сикт-грездъясын олысьясӧс ёна майшӧдлӧ лӧп чукӧртӧм да торйӧдӧм. Тайӧ юалӧмсӧ быть кыпӧдласны съездӧ пырӧдчысьяс. Ми Эжваса комияссянь, медся уна вӧзйӧмыс миян резолюция лоис экология серти. Мыйла та серти? Но, наверно, сійӧ миянлы медся лоис матыс. Ме ачым гортын лӧп-ёгсӧ чукӧрта, торйӧда пластик, бумага, торйӧн ставсӧ шыблала. Менам ёртӧй тоже, коді съезд вылас лоис делегатӧн. И вот сылӧн эмӧсь уна сэтшӧм экоактивистъяс, и найӧ вот вӧзйӧмъяссӧ чукӧртісны, вот медым буретш Эжваын вӧлі сэтшӧм места, кытчӧ бы чукӧртісны сійӧ твёрдый отход, рочӧн кӧ шуны. Да, и кытчӧ бы, например, вообще Сыктывкарын вӧліс ин, кытчӧ чукӧртісны опасный отходъяссӧ. Миян эськӧ эмӧсь контейнеръяс, да. И нӧшта ми бы кӧсйим тӧдны, а кытчӧ жӧ миянлысь лӧп-ёгсӧ, кодӧс вот ми торйӧн чукӧртам, нуӧны, кутшӧм инӧ, мыйла сійӧ быттьӧ абу ёна гӧгӧрвоана. Коми войтырлӧн медшӧр чукӧртчылӧмӧдз колис вежонысь неуна унджык. Пӧсь кад котыртысьяслы. Ӧд на водзын мог ладмӧдны бур сёрни веськӧдлысьяскӧд, вайӧдны наӧдз мытшӧдъяс да ӧтвыв аддзыны петан туйяс. Та сайын республикалӧн аскиа лун, а сідзкӧ и татчӧс олысьяслӧн бур олӧм. Татьяна Супряткина, «Юрган» телеканал.